lupa subscribe Penjelajah Minang. Penjelajah Minang, my adventure. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Di hari ini kita mancing di tabek. Iyolah, ngabuburit sambil nunggu puaso yo, kawan. Jadi ikan, ikan monster siko yo. Oke, awak samo kawan kini di Payakumbuah. Jan lupa like, komen, dan subscribe. Mantap. Oke, guys. Op, op. Op, op, ih. Oh, oh, oh. Oh. Udah pe ko, Dit. Oh, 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 oh. Ih, ih, oh. Bahayo, Dit. Oh. Putu, Dit. Oh. Monster, oi. Putu. Eh, hei. Ah. Caliak. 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 Eh. Tunggu kali. Nak tukang nyia mo lah. Ondeh. Hei. Itulah. Nyo, nyo takunci dulu pasti. Ba, Dit, lah dapek candu alun deh? Ngerti lah, ya. Ada buat you kan? Aku ke ngore. Wah, asik. Keganasan ikan patin lah, cik lah, oh. Dulu kali ah. Tak, ulang liak. Kayak iko nak, nak pasang je. Hah? Pasang liak. Hujan yo, Adit. Katen lah kang godang ni, cek ah. Anjing. Tak ada sesuatu dia. Hilang kau berani. Perlu bantuan suduik tu. Ado tangguak sakolah. Ndak ado ikan lai. Kawan mano ni? Mano? Apo duo? Sangkut dalam cek lu. Dibawa lah dalam ah. Dia harus masuk awak. Hei. Awas itu ndak, eh. Dulu licin, kamu licin. Eh, licin. Cari, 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 cari. Pegang, pegang. Iya kan? Lagi nyo indak? Raso lagi nyo dah. Hei. Hah? Indak tu. Binyo tadi. Eh, godang. Nah, apa dah? Last minute. Hah? Aduh, lu dah, terasa dulu dah. Hah? Terasa dulu dah. Tunggu, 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 tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Eh, tunggu, tunggu, tunggu aja. Ni ka main, ni ka mapan ikan, nggak tahu. Jangan buat sini lu, nah. Tinggal sedih. Ih, ikan monster. Capek-capek tangguak. Mantap, Bu. Uish. Tunggu, perlu. Perlu, perlu. Ha. Salah. Betul. San, celiak kan, ya, San? Hah? Kan ni, celiak. Oke, kawan. Mancing mania, mantap. Aduh, wak, salasai manciang, dapek niko cieknyo. Lamo deh, ha. Ha, tu mah, tu kan jelas tu. Palo je. Kawan, jadi udang lah ikan ni, rilis lah ya. Ha. Lah. Wih. Salam lestari.